Kia siasa baguciita The Meru We Want kuuma Tigania ni kimenerete bamwe ba asiasa ba ja Meru, ondi bakuuga nibo kurega kwariria kana gukujira kuri na mirandi kathumba kuuma kiri thirikari ya kaunti na kinya kuuma kiri thirikari nene. Bakiaria kiama ba baugite ni bonete mirandi mwanya mwanya ya witi na mbere, aria baciitite gwita na mbere kugwata Rais William Ruto na kinya Gavana Mutuma M'Ethingia mbaru. Meru we want? Yes, we can. Meru we want? Yes, we can. Gikundi kimwe kiria giguciita Meru We Want rungu rwa mwamburi jwa Tigania batamburukitie mworoto jwa ngwataniro yao juria bakwathira ni kurumira witi na mbere. Why Meru We Want? Batubira tugandene ya Meru ti mariri, ti ndwimbo, ti siasa iti na umithio, turenda maendeleo. Ibu antu gikundi kii kigwatanite na Igembe chapter na Imenti chapter, tukuuga we want development in our Meru County. Aria bagwete mbaru thirikari ya Kenya Kwanza na kinya utongeria bwa thirikari ya Meru. Batwi twamenyere itutumirwa mbaya, asiasa bakabanga mantu yoo na njira iria itibugi, na itukwona antu babaingi bati wa appreciate mantu jaria thirikari ikubwithia. Tutirimanite aa turi antu ba Tigania East na Tigania West, iria tugwita Tigania Region ya iri within Meru County, na twi chapter Tigania, nikenda twita na mwito jumwe jwa kuuga itu support thirikari, na twita na mwito jumwe jwa kuuga itu support president wetu, itu support deputy president wetu, Professor Kithure Kindiki, na itu support governor wetu wa Meru County, Reverend Isaac Mutuma M'Ethingia. Bakiuga ngugi iria Gavana Mutuma aritite mwaka jumwe ni kumubatara kwewa ibindi bingi biiri bia wathani. Tukwona maendeleo ati kuthimika, jaria jataumba ukinyanila riria twari a ngavana bau bangi. Kwou batwi, Mutuma i proven leader, na Mutuma akawa kaanya kangi 2027 na 2032 can make Meru progress at a higher level. Na ibo tukuromba twi antu ba Meru, na especially Tigania chapter, itukuuga atiri, the Meru we want, we want Mutuma as the governor. The Meru we want, we want Mutuma as the O ta withire migwi ya gisiasa itiagite kugerwa, jwa narua naju jukierekerwa mubangani wa kiama kia DCP uria ukurwira giti kia ugavana Meru, Mithika Linturi. Uni kiuria kiria mbere nkwenda ni kuuria muntu wa witwa Linturi. Ndimuuria nontu naraugire Kithure Kindiki ti Mumiru. Gachagua noe Mumiru? Number two, bungi buria nkwenda ni kwira antu betu ba Miru, nontu igiita ria siasa riukwiriria, kwina antu bo batwire itine na batwire na mantu jao, batwire utongoriene itine. Neerua ri, batikwija batutarira ngugi iria baritire. Linturi mbere ya aromba kura natwire mantu ja scandal ya fake fertilizer, iria yari mchanganyiko ya maramu na mai ya ntiri. Atwire ni ati ekara kari bwega, twelewe. Siasa iji cia one term na two term ni ciirigiri kugwata mwanki kinya nkuruki, onde tuthengerete 2027. Na itukuuga two term. Sawa sawa. Meru we want? Two term. M'Ethingia? Two term. President Ruto? Two term. Akari.